Tia el Thursday er a second special session, 11 Olbiil er a Kelulau, House of Delegate, a mla mo odong el mo er a order. Kulengit a rebek el chad bo telechekl, e chad me a kedeb el nglunguchel er a uchei er a domuchel er tia el order of business er a chelecha me a ta el klok me a tedobech er a mo tutau er a ongedei el ureor. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Oi. Delegate Marino. Ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid ng ngar er ngii a quorum, ak mereng a suliu el kede mle start er a session er a second day er a 11 o'clock er a ongeru el ureor er a mo ureor er a klebesei. Kede mla pass er tia el bill er a second reading, e chelechang kmal melemalt el ta el klok me a tedobech er a mo tutau er a ongedei el ureor. Ak mereng a suliu el mo diak morael, e kede kiei e pass er tia el kmal klou a ultutelel el bill el kot e ng kirel tia el Belau Games el mo er ngii, ongerung e kede mo tobed a udoud el mo mechar a beches el mesil er a omesil, me a ikel kuk bebil er a omkedmeklel a Belau Games el mo er ngii. Me ng Floor Leader, ka bo mnguu a ulaol e dolemolem er tia el session er kid el mo tutau er a ongedei el ureor. Oi, Speaker, ng kmal ungil tutau el eko er kau me a Vice Speaker me a Delegate er a klou el beluu er a Ngiwal, Arurang me a Madam Kanai. E Speaker, kede momes er a calendar er kid me kede mo er sel item 4A, e ng ngar er ngii a sel journal, me bo kmei a motion me de adopt er sel 10-day journal er a second regular session. Sei kid a motion e mla seconded, e mla er sel 10 journal er a second regular session. Tirke el kongei me bo el uaisei el dmu oi, omtok. Tiang a mla mengai, e Floor Leader. Oi, Speaker, ng diak a ngar er a uloled er sel item 5 el mo lmuut er a 11. Me kede di mo er sel item 12 er a C. Ng ngar er ngii a ngar er a dual reading, me bo kmei a motion me de pass er a dual reading a Senate Bill number 11-31, SD2 HT1. Sei kid a motion el mla er tia el bill er a dual and final reading. E Clerk, a bo mchiuii a title e de mo er a discussion. Senate Bill number 11-31, SD2 HT1. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a RPPL 11-3 el ngii a iosang er a rak er a 2021. El mo authorize e appropriate a 480,600 el mengai er a Non-Communicable Disease Fund el mo er a Belau Games 2021 and beyond, positioning an active and healthy society. E dirrek el mo purchase a mesil er a omesilek el ngii a usbechall er a hospital el uldimukl er ngii a ikel defraying associate cost me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Senator Kuartei me a rebebil er a senators. Sei kid a title el mla mechuiu, e Floor Leader, mla mechuiu a title, ng ngar er ngii a motion a kumes, ng ngar er ngii a ikel floor amendment. Uaisei Speaker, a domes a ula, tia, tebeled e ng ngar er ngii a teblo el amendment, Speaker, el chimo er ngii a bla offer er ngii. E chimong a bla offer er ngii a Chairman, Chairman Rechelulk. Me bo k, sel amendment el bla introduce er ngii bo el amendment number 1. E sel bo introduce er ngii a chairman, Rechelulk, bo el amendment number 2. Bo kulemolem el make a motion el adopt er sel amendment number 1. Sei kid a motion e mla seconded, e mla er tia el floor amendment el bla introduce er ngii. Kom medengei er sel recess e kede mesaod er ngii. Tia el amendment a request er a President er a beluu er a Belau el mei el lmuut el simplify er aika el udoud er a NCD. Teletelel a bo dolai, me a ngera el rael a dokiu ngii e mo melai er ngii. Kede mo er sel line 12, e ng ouchais er sel section B. E ng mesaod el uaseng sel soad el access me a lechub e ng mo er ngii a techelled el melai a udoud el kirel tia el udoud er a NCD, e ng a kot e mo through er a annual national budget. Sel budget, sei kid a sel uchelel a ureor er a bek el rak er a budget er kid. E sei a di ta el President a sebechel el introduce er ngii. Oi. Me ng ouchais er kid el uasei tia el amendment a sei a ta er a rael el debo kiu ngii. Sel coordinating committee a sebechel el okiu a ikel kuk ngerechelir, e sola e propose a ikel amendment a ureor el kirel a NCD el oltobed a udoud er ngii. E sel C, a kuk ouchais el uasei, ng sebechel el mo access el mo er tia el udoud el outside er a national budget. A lechub e sel bla mo merek a national budget. Ng diak el outside el ngar er a ikrel, sel bo lemerek a national budget. E sola e a sel coordinating committee a sebechel submit a request el district e mei er a Olbiil er a Kelulau. Me aike kid a teblo el rael, e kid a medengei el bek el chad a President er a beluu er a Belau a introduce a annual budget. E sel uriul er sei, e ng sebechel a Olbiil er a Kelulau el dirrek el oltobed a udoud, e kid a mo dmu el uaseng supplemental budget, me a lechub e in case of emergency e kede oltobed a udoud. Sei kid el NCD, sei kid a kuk ta er a rael e solang mei er a Olbiil er a Kelulau. Me a lsekum ng open el mo er a ulaol, a lsekum ng ngar er ngii a question el kabong e delegate er a Ngatpang. Speaker, ng diak, ng mla mo tutau e kid a meketeketang me kede mo odskarel. E a klengesau el kmo el uase sel omesaod er a C ng uase ng sebechel sel report el mei er a Olbiil er a Kelulau. E a ldi ungil e make beketeklii el kmo ng must sel melekoi er ngii a ngar er sel line 22, ng uase a non-communicable disease must kirel submit a request el mo er a Olbiil er a Kelulau. Me ak di olsiich er ngii, clarify er ngii el uase sei kid, ng kirel. Me ng sei kid a di soak el omeketakl er ngii, Speaker, e. Sulang. Oi. A uchul me ak uase ng simplify. Sel bla el menga national budget, e ng di sebechir el di straight e mei er a Olbiil er a Kelulau. Sei a ochotii a kuk uldesuel a President, ulengit er ngii el uase ng diak lebo er ngii. Sebechel el di straight e mei el mo merek a national budget. No. E sei kid a kede omes er se ikel mesil er a hemodialysis, a omesilek, ng mla er ngii sel babilngel a director Mekoll el mei el kirel a ikel mesil. Ak mo tia mla er ngii, ng diak lebo a President e mei, di sebechir el meluches el mei. Me ng okiu a lsekum ng diak a question a chad e tirke el kongei me de adopt tia el floor amendment el duchoi. Omtok. Tia a mengai floor leader. Oi, dirrek el bo ku make a motion to adopt sel amendment number 2, el offer er ngii a Chairman Reruk. Okay, sei kid a motion el mla er tia el amendment el propose er ngii a Chairman er a Ways and Means, Reruk. E me a uchei a debo er a discussion e ak ulengit er ngii el meskid a overview er tia el amendment. Ng di tia kmal bleketakl, Speaker, el amendment el kmal diak a ua significance er ngii, ng di mo meketakl el urered el okiu tia el legislative findings er a RPPL 11-3, tia el Bill number 11-31, ST1. El kmo, Speaker, aike el proposed amendment a di mo clarify, e restate aike el statement er kid me a urered er a committee report el mlo er a chedal a bill. Me ng di kudmeklii me mo ungil a floor er tia el section 1 legislative findings er kid. Sel momes er ngike el amendment e ng omuchel er sel line 18 er a legislative findings. E start a ikakid el changes er kid a mle mei el ngar er a 450 el mo 480, ikakid el changes el number er a chedal a bill me de change er ngii. Me sel 240 el mle increase el mo 320,000. Aikakid a me ngike el milengubet el 110 for securing appropriate venues, aikakid el milengubet. Me tia kid a di mo clarify aikakid er a chelsel a findings er kid a Speaker, ng di aikakid el mildung e mo kldmokl er a chelsel a committee er kid a double tiang, Speaker. Mo sel last el page, el dirrek el page 2, me sei kid el mo metekl a findings el uasei ng dirrek el note a ikel el mesil kid a mo mechar a ikel five el hemodialysis equipment, a ikel units. E dirrek el provide a necessary medical services el critical patients el require, which they require at that time. Ng tia di mo kudmeklii sei kid el tekoi er a findings sei kid el mo reflect a ikel bla de change er a, ng diak a kmal significance er ngii, Speaker, me ng di soad a bo el bleketakl me a do omes a chedal a findings el mei er a chedal a bill e ng kasebechakl. Me aike sei kid el mo ulebongel er sei, Speaker, a dirrek el uasei sel telemellel aika el mesil el mla mo mekesai, ng dirrek el overwork a mesil, overwork a rechad el oureor, me ng dirrek el danger, pose a danger el mei er a rechad er a, el smecher er a Speaker, e dirrek el mo sel competitive procurement el kid a mle insert er ngii er a chelsel a clause er aikang a dirrek el mo reflected er a chelsel a tia el findings er kid, Speaker, me ng beot a justify er ngii. Sei kid a ikakid a ua changes, Speaker, a ikakid di mengedmokl a urered e mle daes er ngii, ng di me aike el mla medung e mengedmokl a chedal a bill. Sulang tia el. Okay. Sei kid a ak di soak el omeklatk el uasei aika tiang a di ruebet er a sel legislative findings er a bek el beluu. A legislative findings, for your information, a di navigate er a chad el check er a llach el uasei ng tiang er a kmal uchul e kede meruul er ngii. O, me. Ka bong e Delegate Tochobei a uchei er a sengkio. Ulemes er kau el redal Saibam. Diak? Okay. Tirke el kongei me te adopt tia el floor amendment, te oi? Omtok. Tiang a mla mengai floor leader. Tiang a mla mo telang, HT telang. HT 3, e? Oi, Speaker, me kede ngar er a main motion er a bill. Oi. Kede ngar er a main motion, a lsekum ng diak, kede ngar er a discussion, a lsekum ng diak, e clerk me a roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Yes. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a Senate Bill number 11-31, ST2, HT3, a 16 el yes e diak a no. Sei kid a kekerei a sengkio el ochotii el uasei tia el cherrengelel tia el House of Delegate, el 16 delegates a mle vote el yes er tia el udoud el tuobed el kirel a Belau Games, me aike el mesil er a omesil me a bebil er a tekoi. E tiang a mla mengai e ak di olengit er a chairman el kemiu el members er a committee er a Ways and Means, in case a rechad er a Senate a mo reject er a, e a Ways and Means a mo serve as a conferee er a House of Delegate el mo er a cheldecheduch. A lsekum ng mo er ngii. Di kumerang el uasei a rechad er a Belau me a delegates el kid el mla vote el unanimous, kid a rechad er a Senate el mo mengull er sei, e kmal kmeed a taem er a game, a kulengit er tir me le accept a, aika kid el emergency, e de kengei a budget version er a House. Floor Leader. Speaker, me a kede mo er sel 17 announcement, me ng ngar er ngii a kora soam el announce el kirel a klukuk. Oh, mesulang Floor Leader. Ak di omeklatk er a rebek el chad, e olengit er kemiu el uasei kede mo er a Fuji er a 11, kede mla schedule a meeting er kid el obengterir a governors. Me kede mong e smodii tiang. Oi. E sel bo lemerek, e kede mo er tia el obis er kid el oureor er tia el me mechut el Olbiil, e solang mo er ngii a omengedaol er a mo minister, ngike el mo administrator er a airport. Ng di kid a announcement e Floor Leader. Oi, Speaker, e bo kuk make a motion me te ongelii tia el urered el ultuil er a okedongem er a next el temel a session. Tirke el kongei bo el uaisei el dechor, oi. Omtok. Ng mo uaisei Floor Leader.